Hello friends rok, teisa haino hai lamsogo norokno tini video kwtal. Norok nai tongo Kokborok Medical Solution YouTube channel. Hwnkhe tini ang kaisa important topic no twi norok bai discuss khainai, SLE, systemic lupus erythematosus. O rokno twi hwnkhe kaisa story ni bising twi chwng o rokno silaiya, hwnkhe phaidi le ekare tini video no start khailai sinai. Hwnkhe friends, puila phano sana muchungo SLE rok je systemic lupus erythematosus abo norokni tongo hwnwi norok bahai khe sai mannai hwnkha hwnkhe kunu borokni jodi specially bwrwi rokni o rok bisi common, aboni bagwi kunu bwrwi jodi jura jura sajagwi tongo hwnkha hwnkhe yakni jura, yakungni jura, bisma jura, tarpore khaklap sai tongo hwnkha hwnkhe phikung sai tongo hwnkha hwnkhe SLE wngwi mano. Plus bini logi tei tamo tongnai sori ekdom swrangya, durbol, weakness, ekdom sori swrangya, ekdom lengwi tongma hai sob somoino kunu khainani phan kwrwi, sorio ichha kwrwi, ekdom sori bini durbol wngwi tongnai, kunu khainani ichha kwrwi hai ekdom roi roi khai bisnao simi lokoi tongna muchungnai. Amtwi hai symptoms tongkha hwnkhe SLE wngwi mano, plus bini sori durbol wngmani logi logi thwi bo komi thango, bini sorio anemia, mane ekdom thwi kwrwi wngmani jeta, amtwi hai problem rokbo nukjago. Tei kunu somoio bini mwkhango oro larima hai khe kisa dak kwchak rashes wngmano, kwchak kwchak hai khe oro larima hai wngwi tongmano mwkhango, tarpore photosensitivity, mane satungo thangwi bo ekdom soijo khaimaya, ekdom bwsak kheke meke wngjagwi phaio, bwsak motom hai wngjagwi satung rok soimaya wngmano. Tasara tei emon bo bini bukhuk rogo, bukhuk rogo kisa kwsa hai rok tongwi mano. Hwnkhe amo jotono nini SLE. Basically abo chini Tripura o maximum patient ang je manmani SLE rokni abo wngkha borok joint pain, mane yak yakung samani, jura jura samani, khaklap samani, amtwi hai kheno borok present khaio, plus borokni sob somoino kisa sori durbol hai wngwi tongo, lengma hai wngwi tongo and kulum hai wngwi tongo. Hwnkhe norok sai mankha na je bo bo rugi rok amtwi hai symptoms wngwi man. Hwnkhe amtwi hai kunu symptoms wngwi tongo hwnkha hwnkhe norok bo SLE othoba systemic lupus erythematosus rok hwnwi khao chongwi nai mano. Hwnkhe tabuk o rokno chwng kisa buji laiano je o rok bahai khe wng. Hwnkhe norokno ang kaisa common story bai sai khwna rwmano. Tabuk kunu borok kaisa mone khaidi nogo swi liro. Swi tangwi lir, jate bini nogo sikok hapmaya wngna bagwi. Because o swi tamo khainai, nogo sikok hapkha hwnkhe bo bono warnai and swngnai. But tamo problem wngwi thangkha tabuk, o borokni swi jodi kun karone bokhorok kobor wngwi thangkha, othoba bini malikno siniya wngwi thangkha, aphuru o swi tamo khainai, phatarni sikokno othoba bono swngya karwi, wairya karwi, bini nokni maliknono bo warwi mano, swngwi mano, and bo bini nokni malikno jekunu jaga warwi mano, bini kidney o warwi mano, bini bwkha o warwi mano, bini liver o warwi mano, bini jura jura joint o warwi mano. Hwnkhe SLE bo amtwi haino. Tamo SLE hwnkha hwnkhe abo kaisa autoimmune rog. Autoimmune rog mane tamo chini sorio antibody tongo. Tamo bagwi antibody tong, chwngno mwtai tangwi antibody rwkha. Antibody rwmani reason wngkha chini sorio jodi kunu karone infection wngkha hwnkha hwnkhe chini sorio kunu virus hapkha, bacteria hapkha, jemon chini nogo sikok hapmani hai. Chini sorio bo jodi kunu dhoroner infection hapkha hwnkha hwnkhe virus, bacteria borokno fight khaina bagwi, borokno warna bagwi, borokno swngna bagwi, borokno butharna bagwi chini sorio mwtai rok chwngno antibody rwmani. Abo chini sorini immune system ni part. Hwnkhe o antibodies rok tabuk o nogo swi lirmani haino jodi bokhorok kobor wngwi bini malikno sini maya wngwi tongma haino chini sorini antibody bo jodi chini sorino no jodi sini maya wngwi tongkha hwnkha hwnkhe aphuru bo tamo khainai phatarni virus bacteria no wairya karwi othoba o je swi phatarni sikokno wairya karwi bini malikno warwi tongma haino o chini sorini antibodies rok bo chini sorino no siniya wngwi warwi tongnai. Aphuru hwnkha hwnkhe bini kidney o warwi mano, hwnkhe bini kidney damage wngwi borok thwio SLE rogo. Jodi antibody kidney no effect khaikha hwnkhe, tarpore o antibodies rok othoba o swi rok kobor wngwi malikno jora jora waro, othoba antibodies rok jora jora hai damage khai paio. Aphuru hwnkhe bini jora jora sao mar khe tongmaya wngo. Ei, amo amtwi hai kheno SLE rog bo wngo. O je nogo lirmani swi kobor wngwi malikno siniya wngwi warwi tongmani hai phatarni sikokno wairya karwi SLE rogo bo chini o virus bacteria no fight khaina bagwi mwtai chwngno je antibodies rwkha, amo rok chwngno siniya wngwi chini sorini different different parts no borok damage khai tongo. Jora jora damage khai khe jora jora sao. Kidney o thangwi damage khai khe hwnkhe kidney damage wngo, lupus nephritis wngo condition SLE o. Hwnkhe norok buji mankha na easy language bai je SLE rog bahai khe wng. Hwnkhe tabuk chwng salaiano je SLE bahai khe hamnai hwnkha hwnkhe norok bujidi je o je antibody chini sorio tongmani, chwngno mwtai rok rwmani, phatarni virus bacteria no butharna bagwi abo chini sorio tongwi no tongnai. So SLE no permanently cure khai maya. Poriskar kok, SLE jibono kaham khe purapuri hamsugwi thangya, because antibody chini sorini abo tongnai no borok. Borok SLE chini sorini part se, immune system se. Hwnkhe friends, chwng tamo khainai hwnkhe SLE rogo basically chini sorini o je antibody othoba je nogo siliri tongmani, chwng bono control ma khainai, chwng bono purapuri kwrwi khaimaya. Aboni bagwi chwng bono bithi rwi ma tono, bithi rwi tongkha hwnkhe abo o je antibodies tong level aste aste komwi tongo. So komwi tongkha hwnkhe borok chini sorino aswk harm khlai maya. So aste aste jora jora damage wngma rok, sama rok, kidney damage wngma rok aste aste hamwi tongo, and abo bini kunu long term o thangwi bono khoti khaiya. But jodi bithi chaya hwnkha hwnkhe antibodies rok dakti no joint no damage khai sinai, jekunu somoy kidney, liver, heart othoba brain, jekunu chini sorini organ borok bai warjagwi effect wngwi hamya wngwi borok thwi mano. Aboni bagwi no SLE hwnkha hwnkhe sara jibon bithi chawi o rokno suppress khlai, mane domon khlai ma tono. Omono bini solution. I hope norok buji mankha na. So norok bo jodi amtwi hai kunu symptoms wngwi tongo hwnkha hwnkhe norok bokhorok SLE hwnwi uansugwi mano, and norok phai KMS clinic o visit khlai mano. Jodi phaikha hwnkhe norokni SLE ni proper test khai, diagnosis khlai, norokno bithi rwi rwjaknai. Hwnkhe tini bagwi amswkno amtwi haino helpful, interesting medical video nijini own language Kokborok bai naina bagwi, sina bagwi, saimanna bagwi leya kare subscribe khlai rwdi Kokborok Medical Solution YouTube channel no. Hambai and khulumkha.